Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ibda martatillah wa li syafa'ati rasulillah wa li jabatil rasul wa li kulli yadin salihah. Sunnah Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ikhwan nabihi wa nasrin wa lawli wa syahadu wa Bismillahirrahmanirrahim. Syekhina wa murabbi arwahina Subhanallah yang jiratil masul asyur wa iswajihi wa waladihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi wa iswajihim wa waladihi wa dzurriyyatihi min syai'ulillahi wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil muslimin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Walal musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi bihi fid dharaini amin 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 ya rabbal alamin. Sa'adatul kurama wal aisa, sesepuh bini sepuh jamaah sedaya, jamaah netizen, jamaah youtubiyin, jamaah Facebookiyin, Instagramiyin, dimanapun berada, yang senantiasa saya muliakan dan senantiasa mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama-tama dan yang paling pertama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada kesempatan ini kita masih diberi nafas, diberi kenikmatan, entah itu nikmat Islam, nikmat iman, terlebih nikmat sehat. Alhamdulillah kita sangat rugi melanjutkan apa yang menjadi kajian kita, melanjutkan apa yang menjadi rutinitas kita ataupun watifah kita pada malam hari ini. Semoga dengan niat kita yang bagus, niat kita ingkang sae, estu terusaken sae samudayanipun, sae tindak tandukipun, sae ngibadahipun, sae prasangkanipun, sae rezekinipun, sae dzurriyyahipun, langkung-langkung sae samudayanipun. Amin ya rabbal alamin. Salawat adalah salamipun Allah, mugia tansah katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah Nabi yang senantiasa kita dapat syafaatnya ila yaumina min yaumina hadza ila yaumina Allah. Mudah-mudahan dengan berkah apa yang kita lakukan, dengan niat derek apa yang menjadi dawuh-dawuhnya Rasulullah, mugi-mugi kiambak estu kagolongaken umat ingkang estu pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Apalagi pada malam hari ini, setiap malam Kamis kita kaji bersama tentang masalah uqudul jen. Nah, ini kaitannya masalah kekeluargaan. Apalagi di dalam kekeluargaan ini memang dawuhnya Rasulullah. Bahkan Rasulullah ngendika, sing sapa wonge nikah
cara cekak awase sing sapa wong iki gelem bojo berarti iku umatku, termasuk golongane aku. Tapi nek ora gelem nikah berarti dudu golonganku. Nah niki ini kiambak kan mau nikah berarti nek sing wis nikah termasuk golongane Kanjeng Nabi. Berarti sing durung nikah dipertanyakan iki golongane Kanjeng Nabi utawa ora. Nah iki lho. Enek sing ngomong OTW Pak Yai. OTW ne di OTW nikah lho. OTW seprono seprene OTW. Nah gitu. Sekedar malih Pak Yai kula OTW. OTW neng di ngapeli ya. Kayak ngapeli dereng mesti dados bojone wong gek dilamar wis dikukar cincin dereng mesti bojone. Janur melengkung yo dereng mesti dados bojone. Nggih napa Pak Teguh? Nggih. Nyewu janur melengkung itu belum tentu ketika nyewu kita mau nikah. Adat kita memakai janur. Gitu nggih. Janure melengkung dipasang dereng mesti nanti kita keluarga kita rewangi kiambak pun sami pasang janur teng mergi atau di depan teratak. Dereng mesti kiambak dugi terus nyun sewu bojo dereng mesti. Kadang mantan datang pun nyun sewu. Hati kita berdebar-debar milih mantane kok. Nggih napa mboten? Nggih miris ngeten iki darane napa? Mila ndang cepet do nikah kiamat sudah dekat, Bro. Nggih. Allah dereng WA kali malaikat iki kapan. Dan cepet nikah Mas Farhan, Mas Satria. Mas Rohman. Kula yo kuwatir kalau Mas Rohman barang niku. Wingi sing ngantenan adike. Badang ngantenan adik kula yo kuwatir, gatekno banget iku. Kula lek kepengin apa tagak ngono. Nah niku sing kalih yo dodo nikah iki mahasiswa-mahasiswa iki. Mahasiswa ini S1 iki dodo nikah. Biasanya nek bareng mahasiswa iki DDI. Twitternya setunggal iki. Saking Purworejo itu mahasiswanya diuntit gitu, rinting dumpong, mikir wah pengen bebas ah, yang dumpong no koncone arep pikir tonggone dumpong kan ndak enak, ya pinter ngekos pindah nih tuguran, pindah tuguran padahal cara ya wong dumpong ngerti aku. Ya siapa tahu nanti akan menjadi spirit kita setelah kita ngaji itu kita mempunyai spirit. Oh jebule wong nikah itu keistimewaannya sangat tinggi. Kadang ada yang bertanya-tanya, sering saya sampaikan masalah menikah, saya kalau dari wantu nikah lagi ingin nopo kalau nyambut damel limawan damel ma'am piyambak niku diparing cekap pun alhamdulillah. Jangan seperti itu. Wong Kanjeng Nabi ding hadis kan ngendika iltamisur rizqa binikah. Koyo anyar-anyare Mas Bokir ngaji Safinah kula cerdas tentang iltamisur rizqa binikah ditulis ke status. Wah, tuh arep nikah. Cari rezeki di dalam pernikahan. Walah ya oh, padahal bojo ngeluh ayo piye. Oh bojo wis bojo kok ngeluh nanti duit itu hal biasa. Nggih napa mboten? Setelah menikah itu ngeluh babakan masalah ekonomi itu biasa. Nggih napa mboten Mas Joko? Nggih mboten Mas Gade sing putrane pun 3. Kali napa 3 putrane? Kali. Nah, biasa tidak masalah ekonomi. Biasa. Lah kula santri lho. Santri belum pernah nyun sewu, saya itu belum pernah mempunyai pengalaman kerja itu kan belum pernah. Langsung bareng pondok belum sampai rumah ijab ngantenan. Apakah pengen duit? Enggak, oh enak kok nikah. Mau kula ning atas enak aja bayi jebol ya langsung nikah jane, tapi yo ora pantes mosok bayi nikah kok langsung ngene darane bayi ajaib gitu. Nah, makanya ayolah kita kita gali bareng-bareng. Rumah tangga saya, rumah tangga kita itu mau dibawa kemana? Apakah hanya sebatas untuk enak-enak saja? Kan enggak, gitu gitu. Apakah hanya sebatas sepenting aku nek kangen karo bojone tak keloni bojone? Kan tidak. Apakah sepenting nek kondangan kita badikan bajune sarimbit seperti itu bareng-bareng kondangan? Kan tidak.
Kiambak nikah itu kemarin saya sampaikan tujuan daripada nikah itu kan ada 5. Itu gitu. Salah satunya yaitu karena kiambak itu nyun sewu orang biasa kadang mau mengislamkan orang lain yang mungkin bukan non muslim, kita tidak bisa. Tapi dengan adanya kita mempunyai keturunan, secara otomatis kita nambah nopo penduduk ingkang Islam. Gini betul, secara tidak langsung. Menembeli apa yang kita kerjakan, kita nafakoi anak bojo, keringete kiambak niku dados maghfirah lho Mas. Dados maghfirah keringete kiambak niku. Mila aja ngeluh nek kerja, Bro. Kerja direwangi esuk gue sik muangkat tekak ngomah gawane kopi. Wah, bojo ora digenah bojone. Aja kaya ngono, bojo wis kesel nang omah. Gitu betul. Ukur kopi lo gawe dhewe, rasa kakon kono. Gitu Mas. Hampir warung. Nggih niki kula yo heran iki kadang iki. Wingi enten sing nyetatus alhamdulillah pikantuk Jumat berkah. Iki Batagori yo rutekake niki yo jan wingi WA. Pak Yai kersa tak dugeke yo kula totoke mboten usah sanes sudal mawon. Kudu yo diterno. Oh ditawani. Ya isin kula kok tawani gitu jane karepe wah ya sing oke tak dolo. Masa Kiai 6 tuh. Nah, ten kuliah Mas Andi yo mutu lho Mas Andi. Iki ngajinya santai iki Mas Renggar kali sing pundi ono Porojo semani sinten? Ganjar. Sinten? Ganjar. Waduh. Calon presiden bro. Nembe viral ya Pak Ganjar ya gitu. Enten politik rasa. Politik rasa. Kita ngaji di sini bawa ngaji. Mawon iki rasa bahas politik pikir buri enten mawon. Seperti gambar seperti mawon nggih. Pun monggo kita sareng-sareng milai. Mugi-mugi gambar saged istiqomah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin niki tetangga cerita Bang Suli segede niki sing pun sami nikah niki kinten-kinten maharing pun sami lunas napa dereng Pun Mas Bokir maharing pun lunas dereng sampun nggih Mas Yugo maharing pun lunas dereng Cak Hamid dah lunas belum lunas Pak Yai. Nah lunasnya kapan? Lunasnya itu besok kalau semisal rambut saya udah sepaha itu baru lunas. Oh berarti kopi itu nikah udah sudah jebir mahari rambut dawa. Ya itu Mas Ali ya. Mas Galih mahari sampun lunas. Alhamdulillah. Dicicil tidak masalah gitu. Mau boleh kok tapi dirasakno. Nek dicicil niki. Dengriki enten. Ketika ada seseorang yang mana maharnya itu kok dicicil. Nah tapi bahasa niki Mbak diangsur. Tapi sampai mati kok naudzubillah belum sampai ngelunasi mahari niki wonten dengriki jawabane. Ini kata-kata sing dereng dugi ngaos to. Aku PR sing nganggo nom-nom sing ngedurung nikah niku barang. Lah kula arep nikah, kula ngajeng nikah Pak Yai nyambut damel kek nembe mawon. Ading pundi to? Ading mriko. Terus nek cara nikah mahari tak utang pripun? Boleh-boleh saja. Tapi tetap Mbak punya rasa tanggung jawab. Ayyuma rajul qala lan ketika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikane Kanjeng Nabi ayyuma rajulin tazawwaja wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika ayyuma rajulin tazawwaja imra'atan ila akhir ayyuma rajulin utawi didine wong lanang iku tazawwaja lamun bojo sapa rajul bojo imra'atan ing suwijine wong wadon bojo-bojo ngalama ing atase barang silai makullah. Nah ini harus benar-benar kita paham betul yang bawa kitab benar-benar harus paham. Nah niki pola
Kalau kita kok tidak paham dengan lafaz hanya sebatas dengar saja, engko dak dikira waca lola, padahal lamnya tasydid, bina mudha'af karena ada tasydidnya. Lola maknane iki di. Tapi ketika kita nanti salah membaca hanya sebatas dengar saja, kadang enek wong tulis Arab di gawe Latin. Jadi limaca ola, nah salah kaprah nih malah nggih. Silal maqala kang gede apa ma bayane ma minar mahri nyatane mahar. Orang-orang itu qala au kathura utawa ake apa ma yen mengkono jabe syarat ayyuma. Oh, betul. Laisa ora ono. Betul jawab. Laisa hale ora ono iku fi nafsi dalam atine rajul. Ai qalbi tegese dalam atine rajul. Apa sing ora ono ayu atiya yen to bayar utawa yen to nekani yen to bayar sapa rajul bayar ilaiha maring imro'ah. Nekani udang bayar hak loha ing haqi imro'ah khota'aha tegese nipu sapa rajula ing imro'ah. Yuk napa enten tiang mahar ngapusi mahar mboten diparingke enten. Bahkan kemarin viral beberapa hari yang lalu ini ada pasangan suami istri nikahi niku ngagem tronton. Maharin apa? Tronton. Mungkin kanca-kanca pun sami ngertos napa dari. Maharnya tronton. Pengen viral mahari monggo. Alhamdulillah. Monggo barasa. Maharnya itu tronton. Nah, viral. Ternyata tronton ini mboten lim tumbas mboten cash. Ning kredit. Nah, apakah boleh? Jawabannya famata mongko yang monggono jabe syarat ayyuma famata mongko palah mati sapa rajul walam yuaddi hali ora hali turun bayar sapa walam yuaddi hali turun nekani utawa turun bayar sapa rajul ilaiha maring imro'ah turun nekani hak doha ing haqi imro'ah yen mongkono jabe syarat beratas wau ingkang famata itu fa-nya bukan fa jawab tapi fa-nya itu karena fa atof ya fa atof ingkang budi terzawaja itu yen mongkono jabe syarat ayyuma laqiya mongko ketemu sapa rajul ketemu Allah ing Gusti Allah nanti oleh ketemu yaumul qiyamah ing dalam dina kiamat wa wahale utawi rajul iku zanin wong kang zina ai atimun. Oh berarti zan ini bukan bimana zina tapi ai atimun tegese wong kang dosa. Al haditha nerusna sapa sira ing sak rampunge hadis niki. Ketika ada seorang suami mau nikah dengan pasangannya, tapi nikah itu entah itu memakai mahar yang sedikit ataupun banyak. Tapi nopo niku anggenipun maringi mahar itu enggak kontan, bukan halan, tapi muajjalan. Muajjalan berarti nopo? Cicil. Bahasa niki Mbak, kredit. Utang. Apakah boleh? Boleh. Namun ngantos kiyambae meninggal famata walam yuaddi ilaiya haqqaha. Ngantos kiyambae nyun sewu ngantos meninggal kok mahar yang tadi dijanjikan sampai meninggal kok belum dikasih, maka naudzubillah min dzalik. Kiyambae hubungan intim dan sebagainya tinggal dipun ngendikaken wa wazanin ai asimun. Kiyambake kedosan nopo karena tidak memberi haknya seorang istri. Hak yang berupa apa? Tadi saya sebutkan berupa mahar. Apakah ada? Ada. Onten boten kita. Onten. Ketok gagah. Angka
ankahtuka wa zawwajtuka, gitu. Semisal, ya Mas Farhan, saya nikahkan kamu dengan Pariem binti Ponijan, dengan mas kawin, yang walinya diwakilkan dengan saya, dengan mas kawin Jaran Kepang. Wah, semisal. Jaran Kepang ini bukan halan tapi muajalan. Jawabnya Mas Roman, kopi tu nikah dan sebagainya. Delalah, sehingga Jaran Kepang ini masuk angin terus masuk udan. Delalah mele ingkang pabrik Jaran Kepang delalah pun boten produksi semisal. Lah kok boten produksi ki napa? Delalah bambune telas doyo. Ganti plastik. Padahal yang saya, apa yang diutarakan Jaran Kepang. Berarti nek Kepang niku saking mesin apa saking bambu? Bambu toh. Sampai nyon sewu nggo umur panjang Mas Ora. Semisal kok delalah sampai si lelaki tadi yang nyon sewu le nikah itu yang aslinya pengen mahalnya dengan Jaran Kepang, dengan kenyataan tidak dikasih umur panjang, kok ngantos nyon sewu Jaran Kepang dere diparingi kali setri. Nah untuk bidang mitalin piantun kalau wau tetap kedosan. Nah Mas Farhan tau sama harap orang Mas Farhan. Mas Farhan Jaran Kepang rumahan oke kata toh. Nah itu kok tadi ku apa? Itu Mas Satria jalan ini nopo? Mas Farhan kulo mahari gampil kok ya iya. Nopo? Itu kok rokok Marlboro. Gitu. Ini dari dikasih tentang cas kawan kayak ya. Ini Purworejo nih, mani mau ngacung-ngacung ngono dijari tambah wantun kali sing omahe mboten napa-napa. Mboten kali sing alit piyambak malahan gitu. Wis muga-muga sedherek sami nikah, mugi-mugi dipun gambelaken jodhone, dipun gambelaken lampahe, dipun gambelaken samudayane. Ingkang pun nikah mugi-mugi pinaringan berkah, pinaringan lancar rezekine, syukur-syukur sabar sekabehane. Ingkang sampun nikah tak dongake muga-muga tambah sabari. Yo pikirane tambah bojone, yo tambah sabar, ya Mas Ego. Mas gue tambah sabarin apa tambah istrine? Tambah istri ini. Udah waton kula wae. Lah kok mboten wonten napa to? Bojo setunggal wis nyebut motor niki, mangke bojo kedua motore nopo? Gawe no miniatur. Wong tukang damel kok. Wis muga-muga paringi gampil sedaya nggih. Yang bertegas maca sapa sira maca al haditsa ing sarambunge hadis rawi riwayataken ing iki hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani wong kala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika inna min akmalil mu'minina imanan ahsanahum khuluqan niki piyambak. Napa to kok aku dadak kudu gemati karo anak bojo? Napa kok dadak gemati sayang banget karo anak bojo ki men napa? Inna min akmalil mu'minina. Teman setune iku luwe, teman setune iku setengah saking luwe. Sampurnane wong kang padha iman, abane sing sampurna imanan imane. Ahsanahum luwe bagus-baguse mukminin, abane sing bagus khuluqan putih pakertine, bagus-bagus bifi'il fadhaili kelawan lakoni pira-pira kautaman, wa tarkir radhaili lan ninggal pira-pira barang kang asor, barang kang ino, wa altafahum lan duwe welas-welase mukminin, ai arfaqahum tegese luwe welas-welase mukminin, wa abarrohum lan itu
masih nasab karena ngatof dengan ahsanahum. Wa abarrahum lan luwe bagus-baguse mukminin. Iki luwe bagus badi budi pekertine, luwe welas, luwe bagus sekabehane, mempunyai rasa kasih sayang bi ahlihim kelawan keluargane rajul. Nah keluarga niku mesti sinten mawon? Ai min nisa'i tegese pisangking pira-pira bojone. Wah berarti bojone ora kur siji yo pira-pira bojone kok. Ai min nisa'i tegese kadang guyu ya. Ai min nisa'i tegese sangking pira-pira bojone rajul wa auladi lan pira-pira anake rajul wa amqari bilan pira-pira kerabate rajul. Rawahum riwayataken ing iki hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wal Hakim lan Imam Hakim. Imam Tirmidzi dan Hakim mau an Aisyah sanging Dewi Aisyah radhiyallahu anha. Niki Mas, kenapa kok kiambak di dalam pernikahan harus mempunyai rasa sayang terhadap istri? Rasa sayang, rasa tresno, mempunyai belas kasihan. Cara bahasane kiambak gemati. Lek gemati iki ora guru pas nganten anyar tok. Paham nggih? Nganten anyar sewulan, 2 wulan, tekan 3 wulan, ngantos meteng anyar, lek gemati kasarane arep bae iki dicewoki arepan. Nggih bener. Tapi cahaya berarti ngoten wong bujeng kok. Kadang kalau saya kadang juga heran dengan nganten-nganten baru nyun sewu lho, nyun sewu. Itu gawe teh lah ya saged damel dhewe. Tapi karena nyun sewu duduk di rumah kita, katakanlah mertua berarti tengok griyane tiyang sepuh kita. Kadang kan izin, wah lena wae tetap ayam beb. Mau minum apa tak bikinin dulu. Walah. Terus waktu banatan anyar nang kamar mandi kon rencang, ya mbok dicawi bisa. Gitu. Saking sayangnya karena masih baru. Akhirnya Mas Galir ngoten niku Mas Andi bareng ngono kuwi. Tapi ketika nyun sewu sudah hamil tua, walah dhisik kurus saiki gembrot ngono padahal ge hamil. Nah, niku. Makanya nyun sewu kita sayang dengan istri itu bukan hanya karena nganten anyar tidak, tapi bener-bener bahkan di sini disebutkan le sayang iku ora karo bojone tok tapi karo anake, bojone, anake bahkan aqribihi, sanak saudara. Ditambahin meleh syukur-syukur handai to badan. Iku bebojoan yang ngoten niku. Nek kiambak nyun sewu ngaku bener-bener wong sing iman, gitu. Kiambak bener-bener ngaku wong sing iman, tur sampurna budi pekertine. Dalam hal sampurna budi pekerti terus pundi melakukan sesuatu yang mempunyai keutamaan dan meninggalkan sesuatu ingkang naudzubillah teng mriki saged turmastani nilainya negatif. Wa tarkir radzail, menjauhi sesuatu yang negatif menuju ke yang positif. Niki lho, nek kiambak pancen bener-bener ngaku wong iman, yen saya ngono ora sakuran niku iman. Hang iman teng ngene diperhatikan inna min akmalil mu'minina imanan ahsanahum khuluqan. Nek kiambak bener-bener kepengin banget dadi wong sing sempurna imane, beratos kiambak kudu ndamel sae dateng keluargane. Sae dalam hal apa? Budi pekerti, akhlaki. Bukan hanya khuluqan saja, bukan hanya ahsanahum khuluqan, namun deng mriki dipun ngendikaken wa altafahum, mempunyai rasa belas kasihan terhadap keluarga. Nah, belas kasihan iku dos pundi? Rasa sayang, rasa tresno, duwe rasa welas.
Paham Mas Satria? Wah gampang bebojoan niku. Nggih. Wis ora tau ngaji wis penting bojo jeblak-jebluk ayo. Kudu ngaji wong karo bojone niku Mas Jale. Nah, nuruti nafsu niku, nafsu itu hanya sesaat, Mas Bokir. Nafsu itu hanya sesaat. Gimana betul? Ketika nafsunya sudah kenapa jenenge udah terbiaskan arep ngomong ngono iki ra penak. Itu wis jelas kabehane. Nggih napa betul? Makanya nikah itu bukan karena nafsu, tapi muga-muga kiambak nikahi kiambak itu bener-bener lillah, bener-bener lillah dan bener-bener ittiba kalih Kanjeng Nabi. Ngoten kanca-kanca mahasiswa. Ngoten iki mahasiswa kabeh niki mahasiswa. Nah niki yo mahasiswa persetruman. Niki yo mahasiswa pernasinan, kayak pergorengan niku. Sini kok, niki mahasiswa niku sing baju merah niki mahasiswa. Tapi nek sing baju merah lemu mahasiswa perjalanan kepangan. Wonten ing calon guru agama ngencang. Jadi kok. Ya agama sekolah itu jurusane mode tarbiyah kok. Tarbiyah Mas Roman? Pak Farhan. PA, iya PA ini ora PA loh. Kalau kayak kemudian zaman di kampus mereka lama nggak ke kampus, main ke kampus, ambil jurusan apa? Ada yang teman bertanya dengan teman PAI, tapi sampai nggak PA, kebetulan yang ditanya itu orang NTT, tapi sampai nggak PA, enggak, kamu itu yang PA. Saya kayak betul waktu itu, makanya jadi saya ayolah. Guyon-guyon seperti ini kita kadang nggak memang penting gitu. Guyon-guyon seperti ini harus yang saya mulai ngaji barang itu kan orang monoton. Nah tadi orang ngaji monoton berdegu, oh yo sumpah lah gitu. Si ngaji adalah dari Mas Farhan itu, ngaji mencucu mawon orang bingung. Makanya kudu enten guyon-guyon seperti ini. Nah ini guyon-guyon ngaji seperti itu. Ngaji guyon seperti inilah yang diajarkan dengan para ulama-ulama terdahulu. Gitu. Coba kita lihat YouTube para ulama-ulama tempo dulu. Para kiai-kiai setiap kepanggih nganti kanan ilmiah, tapi tetap ada guyonnya. Tapi ngaji kali guyon itu nyambi orang kok ngaji kali guyon, tapi ngaji yang diselingi dengan ada guyonan. Itu identik dengan orang NU. Ngaji ini orang monoton, orang kopar kafir, musyrik di tengah-tengah ya ndak. Ngaji ini kopar kafir, yo po. Kopar kafir, guys. Nek nang ngarepe kula tak sambel nang. Cuma ini lho nek ana wong ngomong kopar kafir. Di tengah le sirik. Ora kok sirik nah bener. Gitu. Ora kok syirik nek niku iki. Syirik nah iki bener. Ngomong nang ngarepe kula tak sambel tenan ana. Tenan kopar kafir. Wah. Bahkan kemarin saya ada tamu nih. Tamu seorang pensiunan. Cerita ke saya, wah. Gini tuh yang sekarang itu wah. Yang di atas itu sekarang PKI semua, kafir semua. Jangan dulu, jenengan pensiun apa? Saya pensiun, enggak pas. Itu mental apa? Ya Allah. Padahal seorang pensiun seperti itu, naudzubillah. Makanya PR buat kita, ya Mbak, cerita aturaken kenapa toh ya Mbak niku kok kadang kan ada yang bertanya, nopo kan data NU, nopo data NU Muhammadiyah. Gitu nggih. Kenapa ada NU, kenapa ada Muhammadiyah? Islam ya Islam benar. Tapi Kanjeng Nabi kan pun ngendika, gitu nggih, Islam akan menjadi 73. Bahkan di hadis lain ada yang mengatakan 72. Gitu nggih. Kita tidak tahu. Allah yang tahu. Para wali enggak pirsa, tapi Allah yang langka tahu alam bisawab. Nah, masalah yang diterima mana kan kita tidak tahu. Gitu nggih. Tapi nek kiambak niku nderek para ulama bener-bener derek insya Allah
yang mana ulama tersebut benar-benar mempunyai kesanatan ilmu yang jelas, ilmunya yang jelas, kesanatan gurunya jelas, kesanatan ilmunya jelas, itu insya Allah kita aman. Nah kebetulan yang benar-benar mempunyai kesanatan ilmunya yang jelas, kesanatan kejelasan, apa yang kita dereki gitu lagi. Nah gitu, makanya kita benar-benar harus berhati-hati. Kenapa kok harus dari NU, kenapa harus dari Muhammadiyah, itu nyana saya. Makanya kan diperhentikan Kanjeng Nabi ngendika yusyarul mar'u ma'aman ahbah. Besok itu di akhirat seseorang itu akan dikumpulkan dengan orang yang dicintai. Manusia itu akan dikumpulkan dengan orang yang dicintai. Nek kiambaknya saya seneng karo wong iki ora seneng karo mauludan. Berarti wong iki kira-kira seneng karo Kanjeng Nabi mboten? Gitu betul. Tapi ketika kita dengan rasa bangganya, rasa cintanya bener-bener punyai spirit, hero-nya tinggi. Aku seneng karo ulama, sing ulama mau bener-bener ahli sunnah wal jamaah. Syukur-syukur anda dia. Moga-moga kiambak dicap bener-bener ahli sunnah wal jamaah anda dia. Allahumma amin. Walaupun hanya sebatas ngaji kalong, tidak masalah. Moga-moga jiwa kesantriannya tetap melekat di hati kita. Jangan sekali-kali kita mempunyai anggapan yang penting dari NU wis dianggap santri ini. Bener, tapi kudu ngaji. Orang zaman dahulu bahasa Asari ngendika seperti itu karena orang-orang dulu ilmunya tinggi, gitu betul. Ilmunya orang tempo dulu itu beda dengan kita. Ngoten lho. Tapi kalau sekarang kalau hanya sepenting ngopeni NU, sepenting ngurusi NU, ubrang-ubrung tok ning ora gelem ngaji, itu ya bawa alam. Ya kurang tepat. Untuk Pak Yunus. Mungkin kurang tepat untuk lo. Gitu Pak Tri. Makanya kita derei semoga-moga apa yang kita damba-dambakan, apa yang sok sinten ingkang kita remeni, sinten ingkang kita cintai benar-benar bisa menjadikan syafaat buat kita. Bahkan yang menjadi syafaat itu sering saya sampaikan bukan hanya sebatas Kanjeng Nabi saja yang mempunyai syafaat. Kita didik anak kita, diulang ngaos. Ketika kita memang tidak bisa, dipasang kita datang poro kiai, poro ustad, diajari ngaos, diajari toto kromo. Nah si anak itu kok mempunyai ilmu agama, ngibadahi jelas, ngibadahi sahih, bahkan mempunyai akhlakul karimah. Ngendikane Kanjeng Nabi, man 'allama waladahu wa addabahu razaqallahu ta'ala syafa'ata. Ternyata ketika kita mempunyai anak itu mempunyai ilmu agama, piyantun menawi pun kagungan ilmu agama, insya Allah ngibadahi badhe leres badhe jejeg. Langkung-langkung mempunyai adab utawi tata krama. Nah, kiapa kok gak ada putra yang seperti ini? Subhanallah, masya Allah. Ketika anak itu besok masuk ke surga, kita itu dicari di swarga. Di swarga dipadosi, Mas Yugo. Boleh semangat Mas Yugo putranya sini mondok. Allahumma amin. Niki putranya kok adalah semisal naudzubillah. Kita ditakdirkan semisal kiambak kali putranya kiambak ini swarga dhisik anake semisal. Nah, ketika anak sudah masuk ke surga, itu anak akan mencari bahasa niki apa ajeng komplain kali malaikat, komplain kali Gusti Allah. Gusti, ngendikane Kanjeng Nabi niku, ketika ada seseorang yang sudah masuk ke surga, kok teng mriku madosi tiang sepuhe, madosi istrine, bahkan bukan hanya istrine tok. Monggo-monggo. Zaujatihi wa an abawaihi wa zaujatihi wa an waladihi, madosi tiang sepuhe, madosi garwane, madosi keturunane. Kok delalah teng swarga niku mboten enten. Semisal niku nyun sewu, anak yang sudah masuk ke surga komplain kalih malaikat, komplain kalih Gusti Allah. Gusti Allah langsung dawuh datang malaikat fayulhaqu bi ilhaqihim bi
Malaikat wis ngene kae, wong tuane mau kae ditemokno karo bocah iki, dilebokno ning swarga. Beratas napa? Anak itu nyun sewu kasunyatan mempunyai syafaat tersendiri. Nah, mila piyambak anake adewe iki nyun sewu ngesuk ning akhirat sing digoleki ora kok le iso dodolan ya sing dikon lho. Ndak. Wonten apa le nyun sewu ning akhirat. Sampeyan ndak anake Mas Regar, nggih malaikat. Semua ndak jajari dodolan tok diajari gawe mesin bubur. Nggih, diajari ngaji ora boten wong bendinane gawe sekrup, gawe baut mawon. Terus baute sekrupe gawe apa? Kiriin malaikat. Jenengan ampun komplain kali klorin. Bapak iku ngajari kula damel sekrup, damel baut niku. Menawi enten tiyang betah tak sedekahke ngendikane. Wah, niku istimewa. Wis ae mlebu swarga berarti wong ketulung ning mergo sedekah. Ki makane nyun sewu. Kita niku nyun sewu. Sekolah yo sebisa mungkin sampai tinggi, tapi ngaji ojo ngasih kalah. Gini betul. Karena sekarang sudah zamannya, ngoten lho. Terus nyun sewu ngaji tok tanpa dasar dengan sekolah. Sekarang beda. Gini betul. Sekolah, tak dukung, engkang kuliah saya dukung. Karena saya ya pengen jadi anak niku anake 11, ada sing khusus mondok kali sekolah, tapi ya muga-muga aja sekolah tok, dengake nggih. Dan lho, kata tok karo ngaji. Wonten ya Mas Ganjar. Oh, Mas Ganjar, sapa ngerti Pak Ganjar esuk dadi gubernur, semua dadi gubernur saiki lah ya Ganjar kedua. Purworejo bali Purworejo meleh wong niku daleme Purworejo. Ya siapa tahu ya Mas ya. Siapa tahu bali kami di mantep karo berarti. Karo berarti. Sudah masalah ya siapa tahu kok Mas nggih. Keranten kadang doa saya enggak terijabah. Doa dari sampean enggak terijabah, tapi dengan amin teman-teman bisa ijabah. Karena setiap kita kumpul di sini, kumpul ngaji ataupun ngaji di mana-mana, kita dikelilingi banyak ribuan malaikat. Nah, malaikatnya betul nopo betul rahmat. Nah, dibilang senang betul diparingi rahmat kali Gusti Allah. Saking senangnya toh. Jadi kameramen kok digeluke ngantuk ngono mah. Biasanya sok ngantuk ya anggar ngaji saiki anggar pandang pun pindah teng manggung ngantuk anggar bar ngaji pamit bar biasanya tekan subuh ya Cak yo. Ya wis nawan. Pani supaya. Yo aja mulai kunci dipetke sik kuncine. Pun sampun napa malih? Malih, alah. Nggih. Mas Bukir, malih napa mboten? Malih. Wa qala ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane ngene, ngendika khairukum li ahli. Khairukum luwe bagus ira kabeh. Iku khairukum utawa khairukum utawi bagus diwalik juga boleh. Khairukum utawi bagus ira kabeh. Iku khairukum luwe bagus ira kabeh. Bagus li ali maring keluargane rajul ai hala ilihi tegese bira-bira bojone rajul wa bani lan bira-bira anake rajul wa aqaribi lan bira-bira kerabate rajul niki nggih ngendikane Kanjeng Nabi api-apike sampeyan ya kuwi wong sing paling apik karo bojone ro anake ro krabati. Mila nek karo bojone aja gampang jengkel, aja gampang sengal-sengol, apa meneh getak-getak. Kulo paling guweting nek ana wong lanang karo bojone ra kemati ya. Bojone salah sithik wis migat ora sampe durhaka. Kulo kadang geli. Ya Allah. Bojone iki wis kesel bro, bojone dhewe iki mau esuk ngemiki anake dalu ngemiki bapakne. Itu malah go. Kulo kadang geli. Pripun seorang istri itu wah subhanallah. Yo sing oke Mbak niku alhamdulillah bejo dadi wong lanang, Iki napa, Dad?
gini saya, coba kita bayangkan, kita sebagai seorang suami melakukan atau saya bahasanya kiambak pekerjaan rumah dihandle dengan kita. Coba kita bayangkan. Kita bayangkan, masa dibayangin lakonis, bayangin tok wis mumet. Nah gitu lagi. Apalagi bulan Ramadan. Coba, bulan Ramadan sebelum kita bangun tidur, istri udah bangun belum? Ini tok nganget sayur, ya dah. Nganget sayur. Wis ngono sing lanang digugah isih turu wae. Ya ndak? Nanti setelah bangun tidur berbuka, bar sahur, apakah istri langsung duduk manis setelah sahur? Tidak. Ya ndak? Istri ngapain coba? Beresin tempat yang habis buat makan. Gila betul. Habis itu, habis subuhan, wong lanang rata-rata badhe subuhan nek poso turu napa betul? Seorang istri apakah tidur? Tidak, enggak. Wah, udah pembelaan, bro. Tidak. Kenapa istri tidak? Karena istri mikirnya ke depan. Iki aku naik turun, aku awan gawan tuku undung. Gini betul. Habis subuhan istri kadang deres, berderes tasnya, nyaponi, ngepel, asa-asa dan lain sebagainya. Ya enggak. Bahkan kadang seorang istri saja saking dene membagi waktunya, subhanallah. Ketika anak itu tidur, bagaimana cara seorang istri itu memanfaatkan waktunya? Gini betul. Mangke siang anak rewel, ngompol. Esok diompoli anak ibu, diompoli bapak nih. Itu terbiasa, Mas Bukir dia anak delek-delek. Delek-delek Mas Bukir. Dua bulan dia anak kok delek-delek. Oh delek-delek terus kita kok dhewe hati mawon. Wis gawe status iltamis sing suka binikah kok delek-delek. Rezeki nanti ketika anak datang lahiran meski gawe dhewe, Bro. Siap. Nggih napa mboten? Nggih sapa ngerti engko Mas Farhan ketanggapan dikekno sampeyan kan ngerti. Mustahil. Saya tanggapan ada. Siapa tahu, di dunia itu tidak ada yang mustahil, ya enggak? Semua itu kadang kalau kita itu positif, insya Allah. Siapa tahu, Mas Bukir. Usman gawe apik sih ya Mas Farhan. Pak Yai mau. Yo ngajine tenanan sih, Bro. Bar nanti ngaji ping 4 tok kok. Padahal bojone semeteng 7 wulan. Ngaji ping 4. Alasane nopo? Wah, nembe enake. Udan. Alasane nang bulan ora ngerti parkir statusnya parkir. Mas Bukir thank you lah padahal parkir ae sebelum apa. Ya, wong statusnya parkir, kalau ya era komen toh, itu tak WA, Mas ngaos di ngapunten kalau tinggi padahal ya parkir, kon rezeki lancar sepi lo ngaji nih jelang-jeling, anggil toh, janji nih Gusti Allah, intang surullah yang surkum, gitu. Kia mbak ngaji istiqomah, insya Allah rezeki diparingi lancar, Allahumma amin. Gini nonton di waktu gue. Tetap istiqomah ngaos. Wonten kula kemutan Mas Yogo. Mas Yogo segep sangat ngendikane jenengan kapula istiqomah Pak Yai. Wah kula matur wonten mah dicemes kali Mas Yogo. Lah ngendikane kapula istiqomah wah istimewa jempol 5 iki. Allahumma amin. Muga-muga istiqomah sedaya. Ngoten nggih. Lanjut. Wa ana kenapa kok seperti itu ana utami ingsun iku khairukum luwih bagus-bagus ira kabeh bagus-bagus li ahli maring keluarga ingsun niki karena Kanjeng Nabi niku orang yang paling baik sedunia terhadap keluargane. Nah nek kiambak ping itibak kali Kanjeng Nabi belajar mempunyai rasa sayang pokokipun ndak bersaya dateng keluar kali tadi mugi-mugi jembar longgar enteng Allahumma amin. Untuk malam Kemis yang akan datang syukur-syukur yang hadir ini datang semua amin. Karena nanti akan sampai saatnya tentang kadang kita dalam rumah tangga akan dicoba, akan dikasih cobaan dengan istri.
Nah, istri itu kadang ngasih cobaan kita bertubi-tubi, Mas Bukir. Dan ada coba yang dikasih cobaan, sinyal saya bojone niku delalah solihah banget. Jika ibu bojo solihah, iku ya cobaan dari nopo. Paham ya? Apa meneh digawe bojo sing ora patiya solihah. Kenapa seperti itu? Ini ada keistimewaan tersendiri ketika ada seorang suami mempunyai istri yang naudzubillah min dzalik akhlaknya kurang bagus. Nah, ketika ada seorang suami diparingi atau ketika ada seorang suami mempunyai istri adalah istri ini naudzubillah min dzalik akhlaknya kirang sae. Ta'addubnya kirang sae. Ternyata seorang suami yang ikhlas benar-benar ikhlas akan mendapatkan pahala seperti halnya pahalanya Nabi Ayub. Nah, Nabi Ayub niku mempunyai 4 keistimewaan dalam rumah tangganya. Kepingin nopo betul? Pahalanya Nabi Ayub dari nopo? Kiambak itu manusia biasa diparingi ganjaran pahalanya kados Nabi Ayub. 4 keistimewaan. Nek gini kudu bojone galak karo dhewe. Galak yo ngaturan cerewet, enggak bengok barang. Tapi ikhlas ki, Mbak. Nek ora ikhlas berarti ki, Mbak, ora sida duwe ganjaran kados Nabi Ayub. Ayub. Ngoten nggih. Paham nggih? Niki bahkan ada di kitab Ihya Ulumuddin diterangkan bahwasanya di situ ada salah satu dulu pernah saya sampaikan di kitab Ihya Ulumuddin, kalau menawi boten klentu juz 3 napa juz 1, boten kebutan. Di situ disebutkan dulu itu ada ulama yang ulamanya itu santrinya ribuan. Santrinya ewan. Niki cerita tentang masalah di pucuk akhlake bejat ya, Mas. Cerita akhlake bejat. Si ulama tadi santrinya ribuan, tamune wadah, dongane mandi. Nah, kok bisa dongane mandi, santrine kathah, lajeng nyen sewu tamune nggih kathah, ternyata karena mempunyai rasa sabar. Sabar nopo? Sabar ngadepi bojone. Bojone le mergo naudzubillah akhlake kirang sae. Tapi di kemudian hari ada beberapa tamu yang matur dengan Mbah Yai tadi. Mbah Yai, jenengan niku piyantun alim, dongane mandri santri ribuan. Jenengan kok nggih kiyat kagungan garwa kados ngoten. Nek oleh Mas Nawan mbok goleki meneh. Nggih wonten. Mbah Yai tetep sabar. Sabar. Dongane mandi, tamune kathah. Terus meleh, enten tamu meleh, ngot matur meleh, enten tamu meleh matur meleh. Begitu ada tamu yang keberapa kalinya, Mbah Kiai sabari ilang. Terus garwa ingkang akhlak kirang sae difurqah. Cara baiknya Mbak dicerai, dipegat cara bahasa kasare. Begitu istri yang pertama yang akhlaknya naudzubillah itu tadi difurqah, garwa meleh kalih piyantun yang akhlaknya mungkin lebih bagus. Mboten Mbah Rasa to malah niki. Begitu nyun sewu akhlaknya niku gantos garwa meleh ingkang akhlake sae, delalah istri yang kedua garwa yang ingkang nomor kalih melakukan kesalahan. Biasane nglampahi sae, delalah nglampahi maksiat. Basane ki Mbak, akhlake belalah pas ora Mbah Kiai sing donga ning mandi mau. Nyun sewu, duka kali garwane. Bahasane ki Mbak kecewa. Nah, setelah kecewa, duka, singkat ceritane Mbah Kiai ingkang santrine kathah dongane mandi tiap hari tamune ribuan, lambat laun santrine ngantos telas. Dongane mboten mandi. Meleh-meleh tamune sing wawone tamune ribuan ngantos tamune telas. Beratus napa? Wong sabar niku segalanya.
Ini sakit boten ki Pak yo. Dipujuk walak ngono kira-kira pri. Sakit ngamuk. Oh, mugi-mugi pasangan hidup kita, mugi-mugi restu bener-bener solihah. Mugi-mugi bener-bener solihah dan bener-bener yang diidamkan kita, diidamkan Rasulullah, lagu-lagu diidamkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Mugi-mugi keluarga kita benar-benar jadikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, wal barokah. Langkung-langkung mugi-mugi tasah pinaringan tentrem ayem guyub rukun loh jinawi min yaumin hadza ila yaumin hadza. Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.